царна девзаш ма-хиллара, вайнех тезет де ду. Вайнах шайн хӀусамашах, махках баьккхина, хьийзийна, 13 шарахь цу хӀаллакьхиларехь латтийна, массо а агӀор сийсазалла тӀехьаяллийна, адаман тӀехь адаме далур дерг дерриге дина, и цу адаман гайтина хьал хӀоттийна долу де ду. ТӀаккха и санна дерг дицдан йиш йоцург, и хӀораммо шен тӀаьхьенга дӀа а кховдош, шен тӀаьхьенна довза а довзуьйтуш, чубилла безаш болу кхетам, дин терминашца вай аьлча, чуйилла езаш йолу Ӏакъидат. И Ӏакъидат, и керста хьан мостагӀа вуй. Керст хьан мостагӀа вуй. Керстанах, цхьана керстанах хьуна доттагӀа хир ваций, накъост хир ваций. И даиманна вуй хьан мостагӀа, и хьан динна мостагӀа, и хьан элчанна мостагӀа, и хьан Къуръананна мостагӀа, и хьан АллахӀана, хьо кхоьллина волчу АллахӀана мостагӀа вуй и керст. Хьо кхетар, и хьуна хаар цкъа уггар хьалха, цул тӀаьхьа хьайн тӀаьхьалонна ахь иштта и чу а диллар. И терго ян дезаш долу хьалхара дерг. ХӀунда аьлча шен дӀаяхана тарих йицъеш долу къоман кхане хир яц цуьнан. Цуьнан кхане кхуьур яц. И дӀадаханарг дицдан дезаш дац, мелхо цунах пайда эца безаш. Ткъа цунах эца безаш болу пайда вай даиманна вай ларъехь, я меттанаш тӀехь вайна хезча, дуьйцуш дерг. Иза и цхьа хӀума, я цхьа Сталин бехке веш, я иштта вай махках дахар, вай хьийзадар, делахь цхьа кхин агӀонашка а ду вай цу юкъа хьовса дезаш. Цунах пайда эцархьама, кхечу агӀор аьлча, и санна долу хьал юха ца хӀоттийтархьама. ТӀаккха цхьа доцца аьлча, вай хьовса дезаш йолу, терго ян дезаш йолу агӀонаш, иза вайнах цу тайпа долу зер вай нахана тӀе АллахӀа даийта, цу тайпа долу хьал вай нахе АллахӀа хӀоттадан хӀун деш бара те вай нах? ХӀун хьолехь бара те уьш? Делаца йолчу юкъаметтигаца, АллахӀа хьарам динчуьнца, ваджиб динчуьнца, цу АллахӀа маьждигашца, цу АллахӀа дозанашца муьлхачу хьолехь бехаш бара те уьш? И ша дерриге хила ма-деза дика а долуш, АллахӀа тӀебаийтина бала зер дара теша иза, и вай нах даржашкахь лакхабаха? Я оцу меттигашка вай хьовсийча, цигахь дуккха ледарлонаш карайо техьа, тӀаккха АллахӀа и тӀедаийтинарг цу къинойх цхьадолчун бекхам а хилла. Муьлхарг дара техьа иза? Муьлха агӀо яра теша хилларг? И вайна хӀунда оьшу, и вайна хӀунда оьшу, и саннарг юха а тӀе ца кхачийта? И санна дерг юха а карла ца далийта? И мостагӀа-м волуш ву. И мостагӀа цхьа Сталин вац. И мостагӀа верриге керста ву. Вайн нахана тӀехь и хьал далийна волу мостагӀа иза гӀазкхи ву, и цхьа Сталин вац. ТӀаккха и гӀазкхи, И керстанаша болуш бу хӀинца, дуьне даьккхина. ТӀаккха и хьал цуьл ирча дерг, цуьл кхераме дерг, цуьл боьха дерг, кхин иттуза юха карладала йиш йолуш ду. ТӀаккха цундела оьшуш ду вайна, муьлхачу хьолехь бара-те вай нах, АллахӀа цу кепара баланашца вай зе. Муьлха хьоле кхаьчна дара-теша вай къам, вай нах, вай хьал, мича кхаьчна дара-теша? Цуьнах кхин и санна дерг, и санна долчу хьоле АллахӀе ваьш ца кхачадайта лардалархьама оьшуш ду вай. Цхьанхьа бехкаш дахка оьшуш дац вайна, цуьнах лардалархьама. Цу хьоле кхин ма кхачи вай аьлла. Вай нахана юкъахь чӀогӀа хилла йолу ледарлонаш дин агӀор, ламаз агӀор, къаьсттина маьждиг агӀор. ЧӀогӀа яккхий ледарлонаш. ТӀаккха хьо цул тӀаьхьа дуккха шераш дӀадахана, хьо юха хьаьжча, хӀинца кхин башха хийца ма ца карабо хьуна. ХӀинца кхин башха хийца ма ца карабо цу маьждигашца вай нехан йолу ледарло. Цу маьждиг чохь, цу маьждигца йолчу марзонца, цу маьждиг чохь сацарца, цу маьждиг чу дарсе, терхье, рузбан, иштта кхидӀа хиларца, вай ледарлонаш аьлча, цу маьждиг чохь вай баккхий, кегий, бераш, зударий хилар ледарло аьлча, мелла а дӀайийца, дуккха а тептарш яздан меттиг болуш бу. Хийцаделла дац хьал. Ткъа АллахӀ тӀаккха Къуръан чохь боху вайга: «إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم». Нехан хьал, адамийн хьал ша хуьйцур ма дац, цкъа уьш хийцабаллалц. Бохург, вай хьал хийцаделла дацахь, цу хенахь хиллачу хьола тӀера вай кхин хийцаделла дацахь, и Сибреха юха а ю вайга хьоьжуш. Цу Сибрехехь вай хӀинца ма ду. Хьо кхетархьама, цу Сибрехехь хьо хӀинца а ву. ХӀинца тохур лаамаза вахийтинера хьо Сибрех, а хӀинца хьайн лаамца вахийтина хьо Сибрехе. ХӀокху чохь мел верг ма ву Сибрехехь. Вац. Ша верриге а ву. Галдаьлларг хӀун ду аьлча, хьуна хьо Сибрехехь вуй ца хаар ду-кх. ЧӀогӀа боккха бала и бу-кх. И ю-кх шозза Сибрехе, кхин иттуза Сибрехе. Хьуна хьо Сибрехехь вуй ца хаар. А Сибрехехь вай верриге а ву. Вай къомах кхоалгӀа дакъа дац Сибрехехь дехаш. ХӀинца хьалха лаамза дигна долу къам хӀинца шен лаамца Сибрехехь дехаш ду. ХӀунда ду хаьий хьуна? АллахӀа хӀинца аятехь вай билгалдаьккхи-кх. АллахӀа дуьйцу-кх вайна. Ша хуьйцур долуш вац адамийн хьал, цкъа уьш хийцабаллалц. Хийцаделлий вай? Цу хенахь вай маьждигашца хилла долу хьал дийцийта баккхийчаьрга ладогӀа, массарна хууш ду хьуна ца дийцича. Муха хьал дара, тахана муха хьал ду. Хийцам баций, схьагуш бац. ТӀаккха цундела Сибрехе дӀаяьлла яц. 13 шо дац вай Сибрехехь даьккхинарг. И шераш хӀинца кхин мел дохур ду хууш доцуш, цу Сибрехера цӀа дахана а дац хӀинца. И Сибрехе дӀаяьлла а яц, дӀахаьдда а яц. Хьалхалерчул а кхераме Сибрех ю хӀинца ерг. ХӀунда ю хаьий хьуна? Хьалхалерчул иттуза кхераме Сибрехехь вай хӀунда ду хаьий хьуна? Хьалха Сибрехехь хилларш цара даьккхина долу 13 шо, оцу 13 шар чохь, оцу шайн махке са а туьйсуш, дуьххьара аьтту ма баьллехь цу махка юха а боьрзур болуш. Цига догӀмаш цигара схьадаьхнехь, синош цигахь лаьтташ. Иштта дӀабаьхнера. Ткъа хӀинца вай дехаш йолчу Сибрехехьа дукхахверг цига сатуьйсуш а вац. Вайна ала лаам хир ду, я вай ола а хир ду, ахьа хӀун дуьйцу? Къамел деза. Амма и Сибрех яц хьуна, мекъ маьрша бу хьуна аьлла, хьайна кхана неӀ дӀайиллича, цига цӀа гӀур верг юханехьа, цига дӀаверзур верг хьуна маццул караво, и хенаца гур ду хьуна. Хьуна моьттург дац хьуна. Хьо водахь, хьан доьзал гӀур бац хьуна. Хьан тӀаьхье гӀур яц хьуна. Хьо водахь, цундела хьалхалерачул а кхераме Сибрех ю хӀинцерг. Юха хӀунда хьалхалера Сибрехехь шаьш мича кхаьчна, шайн мохк мичахь бу а хууш, шайн мостагӀа мила ву, шаьш муьлш ду а хууш бара. А хӀинца шен мостагӀа ца вевза, я ша мичахь ву ца хаьа. Кегийчарна дуьйцур дацара, баккхийчарна а цхьаьна царал хьалха. Ша мичахь ву ца хаьа, шен мостагӀа ца вевза. Ур-атталла ша Сибрехехь ву я а ца кхета. Ша Сибрехехь ву я а ца кхета. Ша муха кхаьчна а ца кхета цу Сибрех. Ша муха веана а ца хаьа цу Сибрех. Цуьнан моьтту торанна шен лаамца веана Сибрех ю шен хӀинцерг. Цундела цуьнан и Сибрех ца хета. Цундела хьалхалерчул а кхераме Сибрех ю хӀинца вай къам дехаш ерг, вай нах дехаш ерг. Вай кхеташ-м дац. Цундела вай дукха чӀогӀа леррина Ӏилманчаш, ва хьекъал нах, говзанчаш, баккхий нах, хьикмате нах вовшах кхеташ, хӀора шарахь дар цкъа хилла, дин цунах тептаршца таллам бан безаш. Муьлхачу хьоло кхачийна вай, цу хенахь йолу Сибрех юьйцу вай. Муьлхачу хьоло кхачийнера вай цу Сибрех. ХӀун дара вайна галдаьлла хилларг, тӀеоьшуш хилларг, Делан агӀор, Делан дин агӀор, элчан суннат агӀор, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, маьждиг агӀор, Делан дозанаш агӀор, муьлха агӀо яра вай галъяьлла хилларг? ТӀаккха и агӀонаш катоьхна, хӀинца нисъян, хӀинца уьш таян, хӀун болх бан беза вай, шаран программа охьайиллина? Массанхьара вовшах кхеташ, хӀинца хӀораммо ша-ша волчехь, хӀокху программи тӀехь болх беш, кхин юха цу Сибрех ца кхачаш, кхаьчна вай-м, тӀаккха хьалха мукъане довлий вай аьлла. Болх бар вай нийса беш хилча-м бан безаш цу хьокъехь. Делахь, вай ма-аллара, лазам, гуттар а боккха лазам вай ваьш Сибрехехь ду я а ца кхетар ду. Цундела и вай тезета де ду вайнехан. И вайна, вай нах лаьттах боьхкина, сийсаз даьккхина вай нах де ду. Цу хӀуманах вай эца дезаш цундела масал ду. Вай кхаьчнехь а делахь, цунах вай кхета, и вай кхечу агӀор кхача кхерам долуш йолчу Сибрехе ца кхача, кхаьччера хьалха муха довла деза, иза юкъа а дуьллуш, цу тӀехь терго а еш, вешан мостагӀа мила ву цкъа ваьшна вовза, цул тӀаьхьа и тӀаьхьа тӀекхуьучарна и вовзийта, и Ӏакъидат чу йилла, и Ӏамо, иштта дӀадеха. Цу тӀехь ду вай терго ян дезаш, вай ишттанехь тӀехдалийта ца дезаш, вай само ян дезаш, вешан мостагӀа мила ву вайна хаа дезаш, Ӏамо дезаш, и тӀаьхьа тӀекхуьучарна довзийта а дезаш. АллахӀа декъал бойла цига кхелхина болу вай нах берриге а, АллахӀа уггар лакхарчу даржехь, ялсаманехь, шахӀидийн даржехь бойла уьш. АллахӀа цу тайпа йолу я хӀинца вай дехаш йолу Сибрех кхин юха ма кхачадойла вай цкъа а. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.